kami lahia tumbuah gadang baraja preman. Bolos sakolah ka Pasa Putiah di hari pakan. Bali nasi podom gondra ayam makan basamo kawan. Masuak kabun binatang lompek paga kami sabana preman. Pai main teledis basamo-samo ka SMEA Taruang. Takumbok Satpol PP kanai buru sampai kanai karuang. Main musik underground baraja nongkrong di Simpang Kangkuang. Tarimo kasih untuak kawan-kawan nan lah mandukuang. Mabuak. Mimpi kayo den, eh. Paling kau kayo den, babini je lah. Lembek rumah satinggi langik. Pondok den tingkian tigo. Den agiah AC. Ah, den buek lift kan. Nak papan kan tukar tu. Dah gancang sini kan. Ado ulang lo, eh. Tu nyo nak kayo den. Ayo lalu mai. Ai, raso lo, eh. Ndeh, lah masak lado den kiro, eh. Panen den isuak muai kiro. Pitih sadang dak ado nah. Bali oto ciek kan. Kito angkuik lado. Panen isuak. Eh, nak makan nasi putiah, eh. Tambah bada lo, eh. Isuak ko lah panen den pizza tu den bali. Bao anak bini den ka makan restoran mewah tu kan. Iyo, cak mah. Isuak den panen lah. Panen mah ko. Amuah makan bada jo nasi putiah, eh. Eh, kuang kariang, eh, sudah. Juo mah ko. Ah, iyo dulu, ah. Ah, cetek tingga lah. Habih tu. Basah kuang cek tu. Lamo nah dibuek di dapua ni. Ah, lapeh angga ni, isuak panen wak lai. Galak wak nyo di lapau isuak lai. Hei, lapeh angga nyo, banyak sangaik ah. Eh, sabuik baa mancaliak ni. Lalok umah ni. Ah, tu. Ngarang. Eh, ado bulalok bajagoan. Ko ladang ang ko? Iyo, ko ado. Punyo, punyo gaek ang. Punyo den lah. Ko bali tanah bara harago? Ndak bisa dibali-bali ko. Bara bisa? Iko den ka panen isuak ko. Ladang ijau-ijau panen, ayah ang panen. Sampat merah tu ah. Sirah nak merah tu. Si samo eh. Bang lah. Ah, ko den bali nak ko. Aman lah, ang ladang-ladang den bali. Ko pitih, ko pitih, ko pitih, ko jin sirang ko. Den kusuak isa kalua nah. Jin ah. Den buktian ko. Ndak, buktian lah. Mano ado lalok lo je. Di ko malam ah. Ah, ado tu. Ba ko, jadi ang jua tanah ko. Iyo, den ka panen lah, isuak bara bali. Aduh. Den bali bara amuah lah. Den buek apartemen limo. Oh, hotel tigo. Iko gadang ini, bali. Ah, bacaro ino tabek tu den bali tu iko urang. Mall, mall ciek lah. Mall ciek. Lah pueh lah bini den lanjo. Bara bini ang? Bini den lah limo je. Ah, limo bini ang perai lah, jo mano lah. Perai bini ang perai nak. Bara ang jua nak? Ado lah kalau macam tu, bara talok den bali. Bara galak? Bali sa-M. Sa-M ko bara ko? Sa-M. Sa-M ko bara? Caliak lah nang sa-M, sa-M bali. Sa-M. Gila. Den sa-M, sa-M ciek urang sa-M ciek den lah nyo. Oke. Ini lah, bali bisuak lah. Bara galak? Ah, bisuak lah anta pitih. Lah, sampai je lah. Ya. Oi, nak ka tuka ndak? Ado nan tuka? Lai ka? Ah, dari tadi lah mikir eh. Wah, tuka lah. Gaji aku. Malah tu mah, gaji ado dah. Caliak urang leh. Wah, ajaib lah ni. Ado sabuik ang lah, ayo. Masak ah. Masak. Cubo, cubo lalu. Memang ni tukang. Manih sangaik ah. Manih pado gulo eh. Lantiang bana lah den tu. Iko resep urang. Weh, padiam tu nah. Mano nak? Amba. Amba, den cibo dari mano? Sampai je, koyek nyo ah. Kama tu? Bali tabek urang ah. Tabek urang tu. Angkek lah. Ah, tingga anjing tu siko ndak? Ndak, mahal dia dong. Bara nah, mang bali. Iyo tu. Kayo den cilai ko nak. Bali ndak den. Ndak ado jua. Iyolah. Wah. Patiah bana seh. Anak Al tu. Lah salasai masalah. Ko lauak lai agiah makan. Ko jawi lai agiah lah bacari umpuang. Latiah sangaik. Nyo sabanyak ko den cari aja deh. Tuntuang iyo bana kayo ni sabanyak. Deh, apo tang lagi ah? Ah, mandi mah. Dah. Ah, Diang. Buat ang nyo tabek dah. Iyo dah. Ado nan surang duduak. Apo, Diang? Ko tabek ko, punyo ang ko? Iyolah. Nan jo sia, Dang. Den duduak siko ampek, Dang. Sa di proyek an? Amuah. Aden saiduik payah ni, Dang. Ang lah. Kan iduik payah ni, Dang. Nah lah, den bali tabek ang, bara tabek ang bali? Ang bara bali? Bara lapeh, Dang? Anu, den ndak lapeh-lapeh barang ni. Agak-agak sakilo yang bali namuah ni. Ang lah. Sa-M den bali. Susah. Den buek hotel bintang 50 lah siko. Bini ang perai lah, lah. Mall di ma tu bini dia, dia nan perai, dia laki lain. Indak, samo ang perai. Mall ni nan den buek urang tu. Palak seno, palak si Gendot. Hotel nan den buek tigo. Urang bali? Sa-M den bali. Pandi lah bajai. Lado lah merah badan. Lado den bali yo, lado den 365,778 juta. Tompang batikai wae. Yalah, agu den jadi ah. Tak tahu urang, urang kayo lah ko urang. Nah, itu apo ang bawa ni? Ko isi jin ang. Ko biaso den duo nan bawa urang ni. Ko jin ang. Ang tanyo si Gendot lah, den nyo lalok siang malam malu an. Minta baliak deh. Baa ko jadi ang jua nak ko. Si Gendot lasah den ah. Cik ko nak tabek bali. Ado tabek ang lai. Isi eh. Cik ko mani. Ba sa-M. Ade. Ade. Sudah nanti, nanti eh. Kini lah, nanti lah habis lah. Ah, beko malam den telepon anggota den. Anggota den di Amerika 15, Brazil 50. Banyak anggota, eh. Banyak. Ado ni. Tadi, eh. Tantu nan urang kayo tu. Onde. Rumah di ma, eh? Rumah den Padang Gedok Bilok Suok. Onde. Bisuak den tunggu rumah den, den main. Jan rancak ni. Amin ni den rancak. Rumah den tingkek 30 juta, 30 ah. Randah tu, den tinggian ni. Lah ang buek. Ah, tu alun, eh. Ah, mimpi, ah, bia den buek an. Ah, iyo urang. Ah, iyo ko. Lah, sampai lah. Eh, lo ilan deh. Deh, aman deh. Ah, batua ang doa nyo tu. Ah, ni tu neh, doa. Baik, kapalo ang yo, iyo. Yo, pi lah, lah. Yo. Eh, sampai lelo di mah. Oh, iyo tawujud mimpi den deh. Tibo ah bali anu den ah. Tabek den ah. Ah, iyo di kayo den mah. Kompuik ko ah, tu nupah nu gang lai. Malai den karajo lai. Kalau rumah satinggi langik den buek lai so. Ah, iyo duduak mangipah den rumah lai. Ah, iyo jadi bini duo. Ko nasi tatiang duo kan. Ah, iyo lah suah. Suah bana. Eh, suah sangaik sih mah. Tabayang lah. Eh, bini den mintak lado, eh, nyo buek lado samba jayang, eh, cek takana. Ai, mintak lado ka apo ah. Ai, oke. Oi, apo? Alah, apo tu, ah? Lalok ka lalok, ah, sikonyo. Nyian lado ang. Tu baa lai. Ladang den ko, palak den ko, jo lado-lado lah dibali tu kan. Eh, yo bana tu? Yo bana. Sia bali? Urang kayo deh. Serius? Iyo. Anu duduak deh. Duduak lah. Aia lah ado dah. Mana ado ladang. Dengan main macam minta lado je ni. Lado dia. Iyo. Piliah lah, nan ma nan merah, piliah lah. Mangane? Ini bini dia minta anu lah. Lado je. Buek samba lado. Ah, iyo dang. Hanyo agiah lah, dang. Agiah lah kau. Ang bini ado, ambiak lah iko. Oh, iyo, iyo, iyo. Bini dia ado, eh. Yo nah, sia bali tu? Ado urang kayo tadi, ya. Apo jua, eh? Baju, eh, ndak salah itam deh. Kain saruang? Ayo, kain saruang. Ah, samo je tadi bali lah. Ado jin-jin aja itu. Iyo, nah, dia bali tu. Iyo, bana, cek. Sa-M, sa-M ko kan? Ado sa-M lah dia bali, eh. Iyo, sa-M, ado sa-M lo, ba. Sa-M ko bara ko? Ado nan ngecek urang pitih je sa-M tu. Tantu den bara sa-M tu. Iyo, pitih je urang, den sa-M tu pitih tu. Ado den patang ko macam pitih 2.000, 1.500 itu adonyo. 1.500 eh? Iyo. Kurang banyak? 2.000 lah banyak ya. Onde. Tu kini, bah, bali lado. Kini ya, sa-M, sa-M aja tu. Tantu den sa-M. Ah, bekonyo tibo, eh, bisuak agiah pitih mah. Eh, bilo ka agiah pitih? Ah, bilo? Bisuak je. Ah, diam, tapi malam je. Bisuak-bisuak lah, yang penting kan pitih nyo. Ah, ko iyo pitih tu kalau tak bangga dah. Ado rencana den bali oto lah. Ado panai-panai angek ko jo Honda ya. Kalansangan deh ya. Bali na oto kan. AC nan dingin sangaik dah. Kama ka bawa oto dalam samak ko, ah? Ya, kalua lah, aja ka anu, ka Inggris, ya, bisa we. Di bini ya? Yo. Jo anak kan? Yo. Rumah ka den buek. Bara tingkek dah? Tingkek dah tigo kali setinggi tang kambia panjang tu lah. Oh, adonyo tinggi langik itu. Itu abih bana pitih. Isi-isi parabot rumah lah sudah. Oh, iyo, iyo. Dan kecek sa-M tu banyak juo kan? Iyo, sa-M tu banyak lah juo kan. Iyo, tabuek rumah lah, bara tingkek. Iyo. Ah, buek. Ah, rencana rumah lah, tingkek, tinggi langik je den. Tinggi langik den nak gampang tu. Ah, iyo. Langik ya lah tinggi. Ah, itu baa lai. Ah, tu ka bini kan jadi lai. Ciek bini nak kameh kan tu. Ah, itu baa, jangan. Duo lah. Iyo. Alun pueh ciek tu lai, macam itu ka itu tu jalian. Ayam ciek tu alah den tu. Saik bini ang tu yo ni. Dek bansaik lah bini ang tu. Bini den ni kayo lo, kini lah bangkrut je perusahaan ni. Tu ko karajo ang ko? Iyo. Ko pindah ado ko. Ado ni. Iko warisan inyiak-inyiak den lo. Oh, inyiak, eh. Urang ma inyiak? Urang London tu je. Ado inyiak tu urang Papua tu. Papua, patuik itam ni. Ah, itu mangko, eh, jangan inyiak ni keturunan itu. Oh, Aja deh, pindah kami. Pindah kami. Ya. Dulu bini ang lai kayo dulu. Indak. Wah. Rumah dulu takah ko dah. Takah ko? Iyo, tu mangko nan cari jalai. Oh, cari jalai. Karajo, iyo nan kayo lai. Nan kayo. Awak kadai kayo tu mah, kan pitih banyak. Samo aja den, aku pitih ah. Dek awak lah kayo nan bansaik je lah. Ah, ni bodoh nan karajo tu mah. Eh, ah, lamah je bini tu. Lah patang iyo. Ba, baliak baliak. Mana? Lah patang dah. Iyo. Dah, dah, kama dah? Urang yo. Awak anti pasien lah. Apo pasien? Yo pasien wak, nyo agak gilo, nyo kecek urang, lapeh ka arah mai je. Baa ciri e? Ciri baju itam. Itam. Tu, pakai kain serong, ciek. Pasien ko putiah warna baju e. Malah ado itam, pakai kain serong. Ndak baju putiah tu lo, nyo baju itam, pakai teh, ciek tu, pakai kain serong. Oh, paja tu. Paja tu? Oh. Oh. Nan bali tanah den ko, ah. Oh, paja tu nak? Iyo, mah. Iyo. Pasien nampak tu? Iyo. Soalnyo tu nampak balang nampak den. Nah, sini paja nah. Nah, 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 nah. Nah, nah, nah. Awai pandi, eh. Pandi, bawah. Nah, paja, paja lah. Tarompa, eh. Eh, tarompa lah tingga. Di ma, tarompa ilang. Cari dah tu. Apo, ah? Wah. Weh, oh. Ah, tu salah ya. Mana pai ilang tu? Nah, nah, nah. Eh, pe. Ah, bencana, ilang lah kau. Eh, tanah den bali, tabek den bali. Uih, Monas ah. Monas, Monas, Monas. Tu nyo ah. Tuhan Nabi. Eh, rumah tangga ambiak api. Dah lah, boleh. Santuka ko gadang tu model yang ado sana. Mana? Tak lah, bukan. Eh, beda dong. Dia kulik aku, eh. Alah, alah. Alah, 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 alah. Terpaksa. Jadi dah. Action.